Malɛ malɛ. Ji̱ Kuɔth. Cia thiaŋ kɛ mal. Lar gua̱ndan ni Kuoth. Tɛ̈th lɔaac mi di̱i̱t kɛ ɣöö cɛ kɔn yop kä cɛ kɔn gaŋ. Kɛn gua̱a̱th ɛmɛ cɛ lɛ go̱o̱r ɛn ɣöö bi kɔn ti la ŋi̱i̱c ɛ kɔn bi kɔn kɛ liŋ. Ci ŋi̱i̱c ca̱ŋ kä ca̱ŋ in jol kä juɔk ɛ jɛn bi kɔn liŋɔ. Lar yɛn diaal tɛ̈th lɔaac yɛn diaal in tekä la̱a̱cni wi̱i̱ni ti gööl. Kɛ kui̱ liŋdan kɛ ruaacni Kuɔth ti ca ka̱m kɔn ti. Banɛ wä nhiam gua̱ndan kɛ laŋ. Ɛ jɛn Kuäär nhial kɛnɛ piny, Kuoth mi ci thia̱a̱ŋ kɛ kɔc lɔaac kɛnɛ päl dueeri. Kuoth mi thuɔ̱k kɛ tëk. Cakɔ ben nhiam duk kɛ läri loc tɛth mi di̱i̱t. Kui̱ gɔɔy kädu kui̱ nhök kädu. Mi ci yop tëk dak kä ci gaŋɛ. Gua̱thni diaal tin gööl ti nɛy thi̱n kä ci wi̱cda la mat gua̱th kɛl. Kɛ ɣöö bakɛ thuk ti gɔw ti ti bakɛ kɛ liŋ ti la ŋi̱i̱c kɔ. Ruacni bakɛ ruac kɛ ŋi̱i̱c ŋuandiɛn. Bakɛ cäŋ jol bakɔ lath rɛc. Kɛ ɣöö bakɛ jɛ wä liŋ kä bi nɛy ka̱m luɔ̱ɔ̱ni tin bakɛ lath thi̱n kɛ Yiëë thuk kɛ dumin kɔaa. Ɛn ti teni kɛɛl kɛ nɛy ku diaal rul diaal tin te kɛn thi̱n. Kä laŋ ji̱ kɛ ɣöö biɛ bo̱th kɛ Yiëë thuk kɛ dumin gɔaa. Kɛ ɣöö biɛ riet ti ti bikɛ ka̱m raar thokdä kɛ jɔwdu kɛnɛ ŋäcdu min thuɔ̱k kɛ Yiëë. Kɛ kui̱ rikni diaal tin jek nɛy kɛ juath kɛnɛ rik diaal ti gööl. Kuäär, lath nɛy kɛ nhiamdu kɛ ɣöö bi kɔ luäk kɛ kɛ kä bi kɔ gaŋ thi̱n. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n cɛ jiääk thil cäŋ kɛl mɔ wä baaŋ. Ɛ thil jath lɔaac. Ɛn ni Kuäär bum nɛy diaal ti jath lo̱ckiɛn tɔ. Käm nɛy liak kä käm nɛy puɔ̱ny. Kä lɛ nɛy tɛ̈th lɔaac mi di̱i̱t. Thiec nɛy ti̱ti̱ kɛ ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Ɛnɔnɔ. Ya, min banɛ ŋi̱eec ɛn wal nɛmɛ, banɛ ŋi̱eec kɛ kui̱ kɛ kui̱ riet ni da̱ŋ rɛw ti̱ti̱ kɛ cäŋ kɛ ŋi̱i̱c ɛn ŋuandiɛn. Ca wee tëëk mi ca ben luäŋ kɛ guɔ̱k. Mi ro̱ŋ ɛlɔ̱ŋ ala duŋ nhɔk ala duɔ̱ɔ̱r mi nhɔk ɛlɔ̱ŋ. Ca wee nhɔk nhɔk Kuoth ɛ kɔn. Ca wee nhök mi thuɔ̱k, nhök mɔ kɛnɛ jath lɔaac. Kɛ kui̱ nath tin kɔ̱ŋ. Nhök mi ciɛ nhök mi dee raan raan bi jɔ̱ɔ̱r kɛ jɛ. Ce̱tkɛ mɔ ci Kuoth kɔn bi jɔ̱ɔ̱r ɔ. Ɛn passion, ɛn passionate. Rut nɔ duɔ̱ɔ̱r mi ci dee luäŋ kɛ gaŋ kä ci dee mi luäŋ kɛ ɣöö ku jɛ guɔk i̱ kɛ ɣöö i̱ ci dee lat. Rut nɔ nhök mi thuɔ̱k. A compassion, compassionate. A jath lɔaac kɛ kui̱ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Mi ci duɔ̱ɔ̱r guic ci tuɔɔk kä naath. Tëë nɛy ti ci rɔ luäŋ ɛn bä wä bi lɔcdiɛn tɛth kɛ mɛ jiääk ɛ la̱t kɛ mɛ. So kä riet da̱ŋ rɛw ti̱ti̱ kɛ kä riet tin bi kɔn ruac kɛ kui̱diɛn ɛn walɛ. Kä kɛ riet gɔw ɛlɔ̱ŋ. Nhök di̱i̱t ɛmɛ. Ciɛ mi dee luäŋ kɛ mi wuɔc kɛ jɛ. Ɛn lar yɛn diaal tɛ̈th lɔaac. Banɛ wä kä min bi kɔn rɔm, bi kɔn tit kɛ wi̱dan. Min bi kɔn tit kɛ wi̱dan, bi kɔn jek kä kä Isaiah. Kä Isaiah. Isaiah cio̱k 49. Banɛ bɛth 15 banɛ kuɛn. Yɔɔpä banɛ dee kä bɛth 16. Kanɛ lath kä ŋi̱i̱c mi duŋdu mat ni thi̱n kɛ min gɔaa cɛ guic i̱ ro̱ŋ kɛ ɣöö dee kɔn liŋ. Cɛ lar inɛ kä cu Kuoth Nhial ɛ loc i̱ ɛ dee ciek gatdɛ mi lueth ku pa̱r wec. A bɛ thil nhök kɛ gat mi cɛ dap. A cäŋ ni mɔ, a cäŋ mi derɛ jɛ pa̱r wec. Ɣän cä yɛ bi pa̱r wec. Bɛth 16. Kä nɛnɛ, ɣän cä ciötdu gɔ̱a̱r te nikä. Ɣän guecä puɔ̱nydu nhiamdɛ, puɔ̱nydu nhiamdɛ. Lo Jerusalem, guecä puɔ̱nydu nhiamdɛ. Ya, ɛn ci Kuoth ɛ loc ɛ wanɛ mɛ, mɛ cɛ guicɛ. Ɛ min ca lar ɛ nɛɛkɛ tin ŋa̱th kɛ yɛ ce̱tkɛ yɛn kɛ ɣä. Cäŋ latdɛ jɛ kɛ nɛy tëë te kä Jerusalem kiɛ kä Dhayɔn ni. Ko lar kɛnɛ i̱ ci Kuoth kɛ pa̱r wec, kä ci Kuäär kɛ pal jɔɔr. Jɛn kulɛ tekɛ mi loc Kuoth ɛmɛ. Ŋa̱c jɛ cieŋ cikɛ bä raar thokdan. Tekɛ dee cär kɔn kɛnɛ loc kɔn. Ku tin gäy loc kɔn kä gäy wäth kɔn kä cuc kɔn kä cikɛ thuk. La kɔn a guic i̱ ci Kuoth kɔn lo̱k. Mɛ ca thiec kɔn wanɛ mɛn thiecni da̱ŋ diɔ̱k diaal kɛ ti ci Kuoth kɛ thiec kɔn. Ɣäni gua̱ndan ni Kuoth kɛnɛ kɔn lo̱k. Thia̱k ni ɣöö ɛn ram min ci dap kiɛ ɛn ciek in tekɛ gat mi lueth dee pa̱r wec kä ɣöö dee Kuoth kɔn pa̱r wec. Ɛ Kuoth cɛ kɔn dee ma pa̱r wec. Ɛn tin cɛ kɔn dee pa̱r wec kɛ jɛ. Nhök kɔn leny nhök man gat kä gat mi lueth kä jɛ. Duŋdu ci Isaiah Ci nhök Kuoth kɛnɛ nhök ciek kɛ gat cɛ kɛ pa̱a̱r. But mi cɛ ril dee nyuäär ran dee gat ba̱ny piny. But ci Kuoth kɔn dee mi ba̱ny piny. Ɛŋu dee kɔn kulɛ ŋäc nhök di̱i̱t mɛ? Mi leny ni nhök man gat kä mɛ kɛ gat mi tɔt mi lueth kä jɛ. Min banɛ ŋäcɛ. Banɛ ŋa̱c kɛ min ci Kuoth a lat kɛ gat ni Yecu Kritho. Kɛn buɔ̱ɔ̱t tëë ci Yecu kɛ jek. Ram mi jiɛc gua̱a̱m mi duŋ gɔaa. Ram mi kui̱c lia̱a̱. Kui̱c bɛc bɛc diaal tɔ. Ɛ jɛ ram mi cak naath kä cak wä mɛ kɛɛliw. Ɛ jɛn ca lɛ jiök ɔ gua̱n ni Kuoth. Bi wä piny kä min bi wä la̱t bi nɛy tɔ luɔ̱c jɔk. Kä duɔ̱ɔ̱p in bikɛ luɔ̱c jɔk ɛ jɛ. Bikɛ luɔ̱c jɔk kɛ tëkdu bä kulɛ tekɛ kɔc lɔaac kɛ riɛmdiɛn. Diɛw jɛ nhuk mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ci man gat kä jɛ dee nhɔk kɛn wä bi li̱w. I̱ kɛ wä nuanɛ kɛ gat. Rɛy di kä mi rup rup ce̱tkɛ riɛk ti ŋäc kɔn kɛ ti wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ca gaat yak ni ri ŋuan kɛ bɛc tɛɛk nɛmɛ. Ɛn ci Kuoth kɔn dee lo̱k min wal wakɛ liɛn cɛ wee. Kä nɛnɛ ɛn cä ciötdu gua̱a̱th tinikä. Ɛn guiɛcä pɛnydu nhiamdɛ lu Jerusalem. Jerusalem mi thilɛ naath, thilɛ mi dee Kuoth nhɔk thi̱n. Cɛ riet mi dee lat kɛ kui̱dɛ. Ɛn Jerusalem mi caŋ kɛ ji̱ Kuoth. Cä tɛ gua̱th diaal i̱ cieŋ kɔn thi̱n dee. Ku ci Kuoth rialikä kɛ kui̱diɛn. Kä nɛy tin te kä Jerusalem lät kä Kuoth. Cak kä Kuoth nikɛ tetdɛ. Cɛ ciötdɛ gɔ̱r ni tin ni kɛ cak kɛ. Ɛni puɔ̱ran ni Kuoth. Guic nɛy ti te kä Jerusalem, guic pɛnydɛ ni nhiamdɛ. Kä tɛth lɔcdɛ kɛ nɛy ti ŋa̱th kɛ jɛ rɛy Jerusalem. Ɛmɛni rɛy ɣɔaa mɛ bä. Mi te kɔn thi̱nɛ cäŋ tëëkɛ rik ti bɛc bɛc ŋot nhɔk Kuoth kɔn. Gaŋ kɔn thi̱n kɛnɛ min bɛ kɛ lɛ pal tuɔɔk bä. Ku banɛ bɛc dui̱r kɛ ŋa̱c ɛn ɣöö guutdɛ ɛ lia̱a̱ puc. Ɛ jɛn min dee kɔn liŋ kä min rɔm kɔn kɛ wi̱dan. Ɛ tëë rɛy bɔk mɛ. Ya rɛy kä mɛ lat kɔn mɛ, ɛ jɛn kuɛn kɔn kɛ jɛ mɛ. Ram ni jɛ bum nɔmɔ kɛ ɣöö bi raan ŋa̱c kɛn Kuoth ɛ pa̱l wec. Rɛy tëëkɛ min tëë thi̱n. Ɛn Kuoth jɛ pa̱r wec kä kɛn ɛ pa̱r wec. Kä min cɛ kɔn pär wec kɛ jɛ ɛ kui̱ nhök kä dee kɛ kɔn kɛ ɣöö jɛn cak kɔn. Thiec jɛ dee kɔr thiec kɛ jɛ puc wanɛ mɛ jɛn ci kɔn thuk kɛ latdɔ kɛ ɣöö nhök in tekɛ Kuoth. Leny nhök in tekɛ ciek kɛ gatdɛ kiɛ man gatkɛ. Mɛn ɛ kuën kä kä diit. Min ca lar kä diit wanɛ mɛ bi kɔn jɛ kä 103. 103. Bäth 13. 103. Banɛ kulɛ wä ka̱n kä bäth 13. Min ci Kuoth ɛ ka̱m kɔn kä bäth 13 ɣöö nɛ. Ce̱tkɛ min la gua̱n gan a tekɛ kɔ̱a̱c lɔaac kɛ gaatkɛ. Bi Kuoth tekɛ kɔ̱a̱c lɔaac inɔ bä kɛ nɛy tin luɔ̱th kɛ jɛ. Min canɛ liŋ wanɛ mɛ. Ɛ kui̱ kɔ̱c kɛ lɔaac dieth ni gan. Ca wä Kuoth in ku kɔn diaal ɛ cak. Lunu ɛ jɛn ram min tuuk kɔ̱a̱c lɔaac kä jɛ bi dhil te kɔ̱a̱c lɔaac ni tin ci jek kä luɔth kä jɛ ki tin ci ben kä jɛ kɛ ɣöö ba jɛ luɔth. Ya kɔ̱a̱c lɔaac kä Kuoth ci kɔn jek kɛ ɣöö tëëkɛ mi ci kɔn lɛt kä jɛ. Jek kɔn ɛ kɛ ɣöö tëëkɛ mi cɛ lɛt kä kɔn. Jɛn min jek kɔn ɛ kɔ̱a̱c lɔaac. Kɔ̱a̱c lɔaac mi jek kɔn ɛ ni baaŋ. Ci kɔn jek kɛ ɣöö tëëkɛ mi ca lɛt kä kɔn. Kä ci kɔn jek bä i̱ kɛ ɣöö pɛl kɔn. Ya, jek kɔn kɛ ɣöö canɛ min ci Kuoth ɛ lat, ci kɔn ɛ nhɔk, ci kɔn ɛ cu mɛk gɔaa ni jɛn kä duɔ̱ɔ̱p in te kɔn thi̱n, kä dup diaal tin te kɔn thi̱n wän gui̱m. Mi guic kɔn ji̱ Israel. Guic kɛ gɔɔy Kuɔth kɛnɛ pi̱eth rɛy tëëkɛ min gɔaa ɛn cɛ lät kä kɛ guic kɛnɛ jɔɔk. Kä car kɛnɛ ŋäth kɛn Kuoth. Ci Kuoth ɛ lar in ɣöö nɛnɛ ce̱tkɛ nɛy ti ci pɛl. Ce̱tkɛ nɛy ti dak pɛl yɛn. Kɛ ɣöö tëëkɛ buɔ̱m buɔ̱ɔ̱m ti ci Kuoth kɛ lat nhiamdiɛn. A cäŋ cikɛ la, cäŋ cɛ la nhiam ri̱c kɛ mëë bi Yecu. A tëëkɛ. Cikɛ mëë ci tuɔɔk ci kɛn a ŋa̱c. Ŋu ci tuɔɔk kɔ kä diëëthkiɛn. Ci gua̱ndɔɔŋnikiɛn te dee tëëkɛ mi bec bec ɛlɔ̱ŋ. Tëk mi bec bec. Kɛn tëk bec bec ɛmɔ. Kɛn kɛn ɛ ben guic ɛ gɔaa cikɛ Kuoth guic jɔ̱ɔ̱r ci mi. Thilɛ mi gɔaa mi lätdɛ kä kɛ. Ɛ thuɔ̱k. Nhök Kuɔth thilɛ mi pɛr kɛ jɛ. Thilɛ mi pɛr kɛ jɛ. Manɛ wä liŋ a gɔaa kä Jɔ̱ɔ̱n ciök 15 bäth 13. Min ci Yecu jɛ lar. Kä Jɔ̱ɔ̱n ciök 5 bäth 13 cɛ lar inɛ. Thilɛ ram mi tekɛ nhök mi leny nhök ɛmɛ. Ɛn ɣöö thop raan tëkdɛ kɛ kui̱ mɛnhkɛ. Ram mi ruac wanɛ mɛ Yecu. Ɛ thuɔ̱k, ɛ ni ci Yecu jɛ lat. Ya bumɛ ɛn ɣöö dee dhil lat mi ti nɛy ti kɛl ti dee ɣɔn kɛ mi lät kɛnɛ kɛ kui̱ nath. Dee kɛnɛ kulɛ lat kä thilɛ mi dee nöŋ ram mi ci duɔth bä. Kɛ ɣöö thilɛ mi dee jek, dee jek ni gua̱a̱th tɔt, gua̱a̱th tɛɛk ɛmɛ tɔt. Ni ci Yecu jɛ lat kɛ kui̱dan ɣöö bɛ tëkdɛ thöp kɛ kui̱ nɛɛni ti mäthnikɛ. Ya, bɛ tekɛ mi gɔaa mi bi kɛn i̱ jek, mi bi leny ni mëë ca jek a ram a dee rɔ thop kɛ kui̱ raadɔdiɛn. Ɛn gua̱ndan ni Kuoth nhɔk kɔn ci Yecu li̱w kɛ kui̱dan. Ŋäc kɔn ɛ gɔaa kɛn gua̱th mun ma̱a̱ri te ca pua̱t tetkɛ kä ca pua̱t ciökɛ kɛ buɔ̱t diaal te dua̱a̱c kɛ jɛ. Kä thil ram ɣɔɔrɛ ca dee la̱t ram mi thil nhök. Kɛ do̱r mi ce̱tkɛ mi dee kɔnɛ. Cɛ lät kɛ kui̱ ji̱ Israel kärɔ̱, lät jɛ kui̱ ji̱ ɣɔaa diaal. Mi ga̱y naath. Ani nhök mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Ani ci Kuoth rialikä kɛ kui̱dan kä cɛ kam kɔn. Mi wä kɔn wä tëë rɛy nhök ɛn ɛmɛ. Ya, banɛ min kɛn kɔn ni nɛn, min ku kɔn lɛ ŋäth ni jɛ banɛ jek. Banɛ jek ro̱ŋ kä ci gua̱a̱th ɛnan. Ku tëë ci Yecu kä lat kɛ luny dee jɔk, cikɛ thia̱a̱ŋ, cikɛ cop. Wä kɛ gua̱th ni kiɛn. Wä kɛn kä guɔ̱ɔ̱r kɛ ni rɔ runi diaal. Kä kɔr yic ɛmɛ. Bi kɔn kuën kä Jeremiah. Jeremiah ciökɛ 31, bɛth 22, banɛ min cɛ lar kɔn bi kɔn wä liŋ. 31, bɛth 22. Cɛ lar inɛ. Ciɛ jɛn Israel min la gatdä min nhɔakä. Ciɛ jɛn gatdä min tɛth lɔcdä kɛ jɛ. A cäŋ ɛ min la ruacä ɛ jiäk kɛ kui̱dɛ. Ɣän ŋuɔ̱tä kɛ mi tiɛmɛ jɛ. Kä inɔ lɔcdä carɛ ni jɛ. Ɣän a puc bä jɛ pälikä. Dee kɔn riet mi ce̱tkɛ nɛmɛ dee kɔn lar i̱ amen. Ruacɛ kɛ Israel, Israel, cɛ lot ni gaat Israel kɛ ri̱ŋ. Lot ni gaat Israel rɛy yiëkä. Min ca lar kä Galatia cio̱kä 6 bɛth 16, a cäŋ ka̱n ɛ wä loc kɛ duɔ̱ɔ̱p in ca lar kɛ jɛ kɛ thok liŋ li̱ni. Kɛ kɔn gaat Israel. Kä duɔ̱ɔ̱p in jɛ kɔn kɛ jɛ. Jɛ kɔn kɛ kar Abraham. Kɔn ciöt ɛmɔ jɛ kɛ Jacob. Kɛ kɔn Israel Kuɔth. Kɛ ciöt ɛ kam kɛ Jacob. Wä bi jiɛk tiam. Ci Yecu cɛ ben kä ka̱a̱r ɛmɔ. Jɛn gat ti ca puɔ̱th Ip rɛy kakä kä Eden. Min bi tɛɛr kɛ gua̱n jiäkni. Ɛ jɛn ca Abraham lɛ bɛ puɔ̱th bä kuay kɛ bikɛ ŋuan ɛ bikɛ ce̱tkɛ liɛt baar kɛnɛ kuäl nhial. Mi kɔn wä kɔn kɛ Israel, ɛ jɛn Israel nuŋ ti̱i̱t in daan ŋuɔ̱t cikɛ dee cɛ kuäl nhial. A puɔ̱th kɛ kui̱dan diaal kɔn ci wec muɔ̱ɔ̱n tin ba Yecu ŋäth. Bikɛ a kuay Abraham kɛ Yecu. Ya bi pek dan ce̱tkɛ liɛt baar nɛy diaal tin bi tha̱a̱. Ca wee jiath Zeitun kä mëë te dɔɔr. Mëë ca tuɔ̱ŋ jiath te rɛy kakä mëë ca kä woc. Ca tuɔ̱ŋ jiath te dɔɔr ca kä wä nööŋ ba kä bɛ lath puɔ̱ny jiath te rɛy kakä. Lun ɣä kɔn jur ca kɔn mat kä jiath te rɛy kakä Kuɔth. Mëë cɛ mɛk ɛn ɣöö bi kuay wec muɔ̱ɔ̱n bikɛ puɔ̱th jek kɛn jiath kɛl mɔ ce̱tkɛ Abraham. A kɔn i̱ ciöt Kuoth Abraham, Kuoth Isaac, Kuoth Jacob. I̱ ciöt mi thuɔ̱k. Cɔl kɔn kɛ ɣöö ɛn kuɛɛdɛ mi ŋäth kɔn ɛmɛ. Jɛn banɛ tëk jɛ kɛ jɛ. La Kuäär ni Yecu Kritho. Ɛn gua̱ndan ni Kuoth. Cɛ kɔn lät kä nɛmɛ. Kɔn gaatkɛ kɛ tɛth lɔcdɛ kɛ kɔn. A cäŋ ruac Kuoth ɛ jiäk kiɛ tëëkɛ ti jiäk ti guic kɔn kɛ ti jiäk kɔn kɛ bɛc rɛy ŋäthkä. Ŋuɔ̱t ɛ tim Kuoth kɔn rɛy cär ɛ lɔaacdɛ. Kiɛ lɔcdɛ carɛ ni jɛ ɛ puc bä i̱ bɛ kɔn pälikä kä jiäk ti lät kɔn kɛ. Ca kɔn la kam, ca kɔn la luth ŋuandan ni ti luth kɛ gat Kuɔth. Wanɛ mëë cɛ bɛ lar i̱ ɣöö bɛ kɛ pälikä. Ya luthdan tuɔmɛ jɛ kä min ci Kuoth a lar kɔn banɛ liŋ. Ko mi ci kɔn min ci Kuoth a lar kɔn banɛ liŋ kä ci kɔn bi luɔth. A lut ni ɣöö canɛ pälikä bi jek kɛnɛ kɔc lɔaac. Cɛ kɔc lɔaac kɛnɛ luth. Cɛ kɛ lat. Cɛ kɔn bɛ lar ɣöö bɛ kɔn pälikä wanɛ mɛ. Ɛn gua̱ndan ni Kuoth ja kɛɛl kɛ kɔn. Kɛn jiäk ti lät kɔn kɛ. Bɛ kɔn pälikä thi̱n. Ya canɛ duɔth kɛ bok kɛl in banɛ liŋ. Cäŋ ciɛn bi kuɛn ni lɛŋ mɛ kɛɛliw. Lɛŋ ca lat kɔn kɛ bok ni ti ci kɔn kɛ kuɛn ti. Bi kɔn ŋa̱c in ɣöö in nhök in tekɛ Kuoth kɛ kɔn in nhök mi di̱i̱t. Kä cɛ tin diaal tin go̱o̱rɛ bɛ la̱t kɛ kui̱dan cɛ kɛ thuk mi lät kɛ. Kɛ ɣöö mi canɛ mɛk nɔ ca la̱t kɛ kui̱dan bɛ cua duŋdan. Bok in jɔak in bi kɔn ɛ kuɛn. Bok Jɛth kä Lɔaac. Jɛth Lɔaac Jeremiah. Ya ŋäc kɔnɛ. Guk ni Jeremiah kɛ tekɛ jal lɔaac kɛ tëë ci guic kɛ tëë ci nɛn. Banɛ tëë lat kɛ ji̱ Kuɔth kɛ cärkiɛn kɛ lo̱ckiɛn kɛ cɛ wee kɛ nhök Kuɔth Nhial in thil pek. Kɛnɛ nɛy ŋuɔk raar. Kɛ ɣöö ci pälidɛ i̱ kä thuk. Ci pälikädɛ i̱ kä thuk. Ani mi cäŋ canɛ rɔ guic canɛ na̱n kɛ Kuoth kɛ gua̱a̱th mi ci wäth kɔn nyuɔ̱ɔ̱n. Kɛ nyin tëëkɛ ɣɔamɛ rɛy ri̱ŋni tin dual ri̱ŋ kɛ kɛ, kä cu ri̱ŋ kɛ kɛ. Ci kɔn ɛ bi ka̱n in ɣöö ci Kuoth kɔn ŋuɔk raar. Ɛn in pen ɣöö bi kɔn ŋuɔk raar kɛ jɛ. Ɣöö nhök di thilɛ pek. Mi canɛ li̱w kɛ jiäk kɔn. Ci nhök Kuɔth thil gua̱a̱th. Ku nɛy diaal in ci li̱w ca Kuoth bi puany kä ca bi liak. Ci gua̱a̱th in dee kɛn ŋäth Kuoth kä bi kɛn liak kɛ ci thuɔ̱k. Mi kɛn kɔr ri̱t in gua̱a̱th ɛmɔ. Canɛ mi lat Kuoth ɛ canɛ lo̱k. Thuɔ̱k Kuɔth ɛ ca ka̱m kɔnɛ. Cop kɔn diaal ɛ cɛ naŋ. Thia̱kɛ lo̱ŋ. Thil ram mi dee lar i̱ ciɛn ɛ dee cop. Duŋ lat jɛ ce̱tkɛ lät ti lät kɔn kɛ tin pur kɔn ɛ ka̱a̱k kɔn. Ki lät kɛ kɔn kä kɔm pɛn ni. Ta lat mi pec pec. Bat lat mi thiak thiak. Ɛn ci nhök Kuɔth bi nhɔk. Mi ta̱n ɛ tëëkɛ bɛ kɔn ŋuɔk raar. Ŋot ɛ go̱o̱r ɛ kɔn car wi̱cdu. Mi ci na̱n kɛ Kuoth ɛmɛth. Nyɔk rɔk loc kä Kuoth. Kɛnɛ ji̱ ŋuɔk raar. Ku nhɔk ji̱ kä nhɔk ɛ. Kä pälikädɛ kɛnɛ thuk. I̱ kɛ ɣöö ci jiɛɛn kɛ tin ci wi̱cdu yic kiɛ tin ci wi̱cdu nyuɔn kiɛ tin ci dual kɛ kɛ rɛy ɣɔaa. Tin ca ji̱ bath raar kɛ kɛ gua̱n jiäkni. Ŋot ɛ pälɛ ji̱ kä. Ɛn mi ce̱tkɛ nɛmɛ. A jɛn min go̱o̱rɛ bi kɔn liŋ kɛn cäŋ jol ɛmɛ kä juɔk. Liŋɛ kä kuɛn kɛn buɔkni tɔ̱tɔ̱ kä rep rɔ kɛ buɔkni kɔ̱kiɛn. Ku thilɛ duɔ̱ɔ̱r dɔ̱diɛn. Bi kɔn moc kɛ buɔ̱m lɔaac kiɛ bi kɔn pith rɛy gɔaa ci thia̱a̱ŋ kɛ ti ŋuanɛ. Ti no̱o̱ŋ rik. Banɛ buɔ̱m jek kɛ ruaacni ti̱ti̱. Banɛ pith ɛ yiëk kɛ ruaacni ti̱ti̱. Kuɛnɛ Baibol kä cuanɛ laŋ päl. Kɛ ni̱n ti ni̱n tin ci guut wa thia̱k ca wä bɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ, ca wä bɛ muth bɛ rɔ rɛk. Ci Kuääran ni Yecu ɛ lar kɔŋ. Kä di̱t muɔ̱th mi wëë kɔn jek kɛ kɔc kɔn. Ɛŋu bɛ nöŋ kɔn? Bɛ nyuɔ̱ndan rep bɛ kɔn jakä loc jɔk rɛy ŋäth kä Kuɔth. Ɛn bɛ gua̱ndan ni Kuɔth bɛ te kɛɛl kɛ yɛ, bɛ yɛ bo̱th, kä bi yiëëdɛ kɔn ka̱m kɛn ti diaal ci kɔn kɛ liŋ ti kɛ banɛ piith kɛ kɛ. Laŋnɛ. A jɛn Kuäär nhial kɛnɛ piny. Kuoth in thuɔ̱k kɛ tëk. Kuoth mi ci thia̱a̱ŋ kɛ kɔ̱a̱c lɔaac kɛnɛ päl dueeri. Cakɔ ben nhiamdu Kuäär kɛ lɛr loc tɛth mi di̱i̱t. Ku nhök kɛ tëk ji̱mɛ. Ciɛ nhök mi di raan kä kɔ ŋuɔk raar kɛ jɛ. Mi ci min ci la̱t kɛ kui̱dɛ mɛk kɛ nhiam. La go̱o̱ri jɛ kɛ ni̱n tëëkädɛ diaal. Ɛn Kuoth thia̱k ni kɛ kɔ. Nyuɔ̱n kɔ pa̱ny. Kä mëë ci Yecu jɛ lar ŋäth nɛyɛ. Kɛ ɣöö mi wëë jiɛɛn bɛ cum jakä bä. Mi bi jakä ciötdɛ, mi bi nɛy ben cum, bɛ nɛy ben bo̱th, kä bɛ nɛy ben ŋi̱eec. Ŋäcnɛ Kuäär cäŋ ci nɛ yiëëdu guic. Mɛ jakɔ kä pal kɛ ji̱ mɛ ɛ bakɔ nhiamdu kɛ jɛ. Mi thilɛ jɛ rɛyda cakɛ te bɛ nhiamdu. Rim ni jɛ kɛ ɣöö bakɔ cuɔ̱ŋ bum rɛy rikni muɔ̱th tin bëë. Puɔ̱th nɛɛku diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n gua̱thnikiɛn diaal te ruac kɛn thok ruac kɛ ɣämɛ. Kä riɛk diaal tin ci tuɔɔk gua̱thni tin te kɛn thi̱n, tin pen kɛ ciaŋ malkɛ. Kuäär bikɛ thuk ni ji̱n, thil ram mi te lua̱ŋ kɛ ɣöö bikɛ thuk. Nɛɛku diaal in gua̱th in ti gööl wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. A ji̱n bikɛ bumɔ. Kuäär kä bi te kɛɛl kɛ kɛ. Kɛ kui̱ nyin ni jäth kä lɔaac diaal tin ci tuɔɔk. Bum nɛy diaal tin cikɛ liŋ. Ku thilɛ rat dɔ̱diɛn mi dee kɛ buɔ̱m lɔaac jɛ kɛ jɛ kɛ kɛn kui̱ rikni diaal tin tuɔɔk thil cäŋ kɛl mɔ ba. Liaw kɔ a jɛn ji̱n kim in thuɔ̱k. Kɛ wäl yiëëkä mi la kämi kɔ. Kuäär a wäl mi thuɔ̱k mi la di kɔ diaal mi gua̱th tin kui̱c nɛy kɛ bec la ka thukɛ. Ani kɔ piɛth kɛ rɛydu Kuäär kɛ buɔ̱m ŋäth kä kɛ yiëë. Kä kɔ liɛp kɛ min ci lar i̱ bakɛ jek kɛ ben Yecu ɛ rɛwdɛ. Käm nɛ i̱ liak kä käm nɛ i̱ puɔ̱ny Kuäär. Ɛn wäärä mɛ ci kɔ cuɔp kɔ mɛ Kuäär bi te kɛɛl kɔ kɔ thi̱n. Kä cäŋ däär in ci ka̱m kɔ gua̱thni tin ta̱k kɔ thi̱n bi te kɛɛl kɔ kɔ thi̱n. Kä bak ɣɔaa in ci ka̱m kɔ gua̱thni rol tin kɔ̱ŋ bä bi te kɛɛl kɔ kɔ thi̱n Kuäär. Thilɛ kɔ gääŋ mi dɔ̱ŋ kä thilɛ kɔ luääk mi dɔ̱ŋ rɛy rikni kɔ. Ɛn i̱ ji̱n kärɔaadu ci nɛy ka̱m liak kä ci nɛy ka̱m puɔ̱ny kä lä nɛy tɛ̈th lɔaac mi di̱i̱t. Thiec nɛy ti̱ti̱ diaal kɛ ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Ɛnɔnɔ. Ɛn diɛ tɛ̈th lɔaac mi di̱i̱t ji̱ Kuɔth. Bia tekɛ cäŋ däär mi gɔaa, bia tekɛ wäär mi gɔaa, kä bia tekɛ bak ɣɔaa mi gɔaa. A la̱thɛ Kuoth nhiam rɛy rikni diaal. Tin te kɔn thi̱n la̱thni Kuoth nhiam. Ko ci Baibol a lar mi li̱w kɔn kiɛ tëk kɔn. Ya tëk kɔn kɛ Kritho kä li̱w kɔn kɛ jɛ. Ɛ riet cum kä mi di̱i̱t ni mɛ mi dee ti lɔc ji̱ ŋäth kä diaal. Ɛn ti bɛ Kuoth thɛ kɛɛl kɛ yɛ. Gua̱thnikun diaal. Kuatɛ mal. Bye bye.